makosana tikaona chikalata chimene chikuenda pa skrini pa topo. Chikalata chimenecho alemba ndi bungwe lija limadziwika kuti Malawi Energy Regulatory Authority kapena kuti MERA, ndipo chikufotokozera kunena zona kuti kuyambira pa 20 January 2026 mitengo ya mafuta a galimoto tikapita ku filling station kuja ndekuti yakwera, ndipo ayikweza ndi 41.6%. Chikalata chimenecho amene wachisayinira ndekuti ndi wapampando wa bodi imene imayang'anira bungwe limene la MERA amene watu ndi a Lucas Kondowe. Ndi mfukusobe kumaza khalapo kuti kodi mitengo imene ikuyenda motani, ayikweza motani. Makosana akunena atu m'munsi mwa chikalatamo muli table imene apanga draw akufotokozera kuti ndekuti mafuta a galimoto a mtundu wa petulo amene akwera kufika pa 4,695 kwacha kuchokera pa 3,499 kwacha. Kuchoka pamenepo mafuta a galimoto a mtundu wa diesel akwera kufika pa 4,945 kwacha kuchoka pa 3,500 kwacha. Kukweratu kwa mafuta a galimoto kumeneko ndi kwa chingapo pameneno usogolere umene ukusogolera dziko la Malawi wa chipani cha Democratic Progressive Party unayamba kutumikira nzika za dziko la Malawi chifukwa mbuyomu anakweraso anali pa 1 October 2026. Fusono kumaza khalapo kuti kodi mitengo ya mafuta galimoto imene yakwera chifukwa chani, chachitika ndi chani kuti mitengo imene ikwere. Makosana chikalata chimenecho chikufotokozera zina mwa zifukwa zimene zapangisa zonena kuti mafuta amenewa akwezedwa mitengo. Zifukwa zinaso zili kumene kuti zifotokoza bwino zimene abomawo afotokoza, zinazo zili beyond aboma akwezera mitengo. Bungwe limene la MERA akufotokozera akuti mbuyomu asanabwere magazi a Kongresi kunali system imene amagwirisa ntchito. System imeneyo amayitchula kuti automatic pricing mechanism kapena kuti APM. Njira imeneyo imatanthauza kuti mafuta a galimoto akakwezedwa kumayiko akunjako, kunoko ku Malawiso ndekuti imakwezedwa. Komano panali exception chifukwa chonena kuti pali ndondomeko imene anayika ku Malawi kuti mafutawo akakwera mosapitirira 5%, ndekuti kunoko ku Malawi sizimaonekera kuti mafutawo akwezedwa, ndekuti amangotenga ndalama zimene zimasonkhedwa za mafuta a galimoto ndikuyikano pamenepo kuti mitengo isaonekere kuti yakwera. Ndi akuti chimene chinachitika ndichonena kuti magayi a Kongresi mu chaka cha 2023 May 2023 imeneyo atabwera m'bomamu anaona zoti njira imene imasatidwa kalekale ayisinthe azigwisa njira imene amayitchula kuti fixing price, kutanthauza kunena zona kuti ngati mafuta a galimoto akwezedwa kumayiko akunja ndekuti aboma la Malawi amatenga ndalama kuyikano pamenepo kuonjezera kuti mitengo ya mafuta isaonekere kuti ku Malawi yakwera. Ndichifukwa mwina mkamva mbuyomu kuti ku Malawi mafuta ndi otchipa tikapanga compare ndi mayiko ena, nkhani yaketu imakhala imeneyo fixing price. Magayiwa matenga ndalama za boma kuyikano pamene paja kuti mafuta asamaonekere zoti akwera mopitirira 5% imene inayikidwayo. Ndefunso nkumati kodi ndalama zake amazitenga kuti zoyika pamenepo. Akunena kuti ndalama zake ndekuti amatenga ku ndalama zimene zimasonkhedwa za Roads Fund Administration kapena kuti RFA. Ndalama zimenezo amazisonkha ku misewu kuti azikonzera misewu. Kwinaso kumene amatenga ndalama zimenezo ndikujako kumaziwika kuti malepo kapena kuti Malawi Rural Electrification Program. Amatenga ndalama zakumeneko kuphatikiza ndi ndalama zaku Roads Fund Administration kuphatikiza pamenepo ndekuti ndalama zimene amatolera ku mafuta a galimoto kumakhala ndithu ma percentage ena ake amene amasungidwa kenakono akazika kumeneko kuti mafuta a galimoto asaoneke zonena kuti akwera mtengo. Chifukwa chani? Mafuta amenewo ndekuti amagulisidwa pa losi, akagulidwa kuja agula modula, abwera ku Malawi afuna azigulisa mochipa. Makosana tikatsatiranso bwinobwino pamene magayi amene wa mu chaka cha 2023 amabwera ndi ndondomeko imene amayitchula kuti fix pricing, kusinthano njira ya APM.
mabungwe ngati IMF anazalangiza boma kuti asatsate njira imeneyo chifukwa choti indi ma negative impacts ambiri amene azavutise dziko la Malawi. Ndi zotsatira zake ankanena kuti mitengo imene amayikayo imakhala yotsika pafupifupi ndi 32% kusiyanitsa ndi mitengo yeniyeni ya mafuta magalimoto kuchoka ku maiko ena amene amachitira. Ndi paja kumakhala makosti osiyanasiyana a mafuta amene akuti azafike ku Malawi. Ndalama zake ndeti kumakhala ngati ma insurance amafuta amene akapita ngati ku Dar es Salaam kuja kuchoka pamenepo ma transport amafuta amene akuti azafike ku Malawi plus mtengo ogulira kuchoka kunjako ndi zina zotero. Ndi makosti onsewa ankalipiridwano ndi dziko la Malawi. Dziko la Malawi limatenga ndalama kulipirano kumeneko. Zimeneno zotsatira zake zinabweretsa ngongole yochuluka kwambiri pafupifupi 1 trillion imene dziko la Malawi limene kulipira kwa masupplier. Mapeto ake ndi aja timaona kuti mafuta amasowa. Kono njira imene ya APM ndi njira yabwino. Ubwino wake ndionena kuti mafuta munthu akapita kukagula pa pump akupanga no reflect mtengo weniweni wa mafuta amenewo. Ndikuti zikuthandiza zoti makosti onse kandi insurance kandi transportation zina chilichonse aphatikiza pamenepo osati boma latenga ndalama zake kuyika kuti mafuta amenewo azikhala otchipa. Kuphatikiza pamenepo ndikuti ndizopangisa zoti kunokima kuja kuma reserve ake kunkhokwe za mafutawo mafuta azikhala aliko nthawi zonse. Komanso bwino wina ndiona kuti boma sizikhala ndi burden azingongole ngati zimenezi zimene amakhala nazo chifukwa chonena kuti afuna mafuta azikhala otchipa. Komano kuyipa kwake ndikonena kuti paja mafuta akakwera ndikuti mitengo ya maulendo ndikuti nayonso imakhala ikukwera. Kuphatikiza pamenepo ndikuti no paja mafuta akakwera ndikuti mitengo ya katundu imakweranso. Paja zambiri zimayendera kuti zinyamulidwe pa ma transport ndikukwera kwa mafuta mitengonso ya katundu imakhala ikukwera. Zimeneno zikupereka chipinjo ku mtundu wa Malawi kumbali ya ma cost of living ndi zina zotero. Komalo overall ubwino wake ndeti ndumenewo kulibe zonena kuti misewu sizipangidwa chifukwa choti ndalama zake zatengedwa kukapitisidwa ku mafuta. Kuphatikiza pamenepo mafuta so zazipeza zoti akusowa ku Malawi. Ndimene ndithu nkhani zake zikuyendera. Koma zinthu zina zimene zimapangisa zonena kuti ndalama zakunja zizipezeka zikuvuta ku Malawi ndizonena kuti mafuta galimoto aja akabwera ku Malawi chifukwa chonena kuti ndotchipa mitengo. Anthu ena ake amene amachita zinthu za utambwali apeza zoti apanga simago mafuta aja kwazembesa kwachosa ku Malawi kumapitisa ku maiko ena kumene kuja amakagulisa. Zimene zimapangisa zonena kuti zimene zizichitika chifukwa choti ku Malawi mafuta ndotchipa, ku maiko enawo mafuta ndodula. Mapeto ake amapanga simago kumapitisa kumeneko zomwe zimapangisa zoti dziko la Malawi lizitulutsa ndalama zakunja chifukwa chonena kuti mafuta galimoto pogulidwa kunjako amagulidwa ndi ndalama zakunja. Ndi mutha kuchitira umboni mmene zimakhalira mafuta amapeza kuti akupangidwa simagodi ambiri anakhala akugwiridwa kumapitisa ku Mozambique, ena amapeza kuti amapitisa kandi ku Zambia. Nkhani zake ambiri timazitsata bwino mmene zimayendera. Zifukwa zake ndi zimenezi. Agalimoto kubwesa ku Malawi ena kwazembesa kumapitisa ku maiko ena chifukwa chani kuno ndotchipa. Ndi nkhani ya forex tikudziwa kale mmene imasautsidwaso nzika za dziko la Malawi. Nkhani inasotu ndionena kuti chifukwa cha ndondomeko imene amatsatira magaya amene akongresi zimapangisa zonena kuti mafuta ano kuma reserve kunkhokwetu za mafuta kumene kuziweza kuti completely kwatheratu kulibenso mafuta ena aliwonse kuti angasungidwe kuti in case of emergency mafuta asasowe ku Malawi. Komano anapeza kuti amaliza chifukwa choti ndondomeko imene magaya amenewa amatsatira mu nthawi imeneja. Ndi apitiriza kufotokozera pamene pakuti njira imeneyi imene akutsatira panopa aboma imene akuyitchula kuti automatic pricing mechanism kapena kuti kukwezedwa kwa mafuta agalimoto ku maiko akunja mopitiratu ndondomeko imene anayika kuti akakwera mosapitirira 5% impact yake isaonekere. Ndimeneno yapangisa zonena kuti mafuta amenewa akwezedwe kuyambira pa 20 January 2026. Nkutheka rumwe ni maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikukamba zonena kuti mitengo ya mafuta galimoto ndikuti yakwera kuyambira lero pa 20 January 2026 ndi 41.6%. Ngati maganizo amene alipo tifotokozeni comment section, koma molemekezaso maganizo anzathu. Saiwaliyo panga like video imene komanso panga subscribe channel cha Fox Malawi News 18 ndicho ngoti nkhani zambiri zamachitika
ndoti zitha kupezani mosavuta.